Mina wake waniphathela izinto ezongibona ebuthongweni. Namhlanje uphethe izinto zami ngizoshumayela. Hallelujah. Wafika ndikwi-holding cells. Labuza igqwetha. Ingathi unervous nje uyatshaya. Wathi yena xa elapha inoba uyatshaya notshaya mnika icuba. Wandinika icuba. Ngabe ndibona uba insizwa zindlindile ngaphakathi ndizawufika ndizobele kweli cuba. Namhlanje uphethe izinto zami ngizothetha ngezwi likaThixo. You can only mean one thing. That uThixo uyakwazi ukuthatha into engeyinto. uThixo uyakwazi ukuthetha into esekuthiwa ayinamva ayinamphambili. uThixo uyakwazi ukuhlamba into seyirayithwe off. Abantu babengasaboni into inophuma empilweni yami. But God, wathi wena uzufela lodebhala, wathi uzawuphuma. Wathi xa kuthethwa ngam, wathi eleke wabanjwa nobanjwe. Kodwa akusekho nto inovela kuye. But because of the grace and the mercy, ndayolandwa lodebhala kwamakire. Sisekuthiwa unesiphaku esithile. There's nothing that can come out of him. But ebeka wakamelela nangencindi. Akho nto intle enophuma kuye. uThixo waphinde wadeposit izinto zakhe. Langena ilizwi enhliziyweni yami. Sibona sinjena sasingekho njena. Isibona sinjena niyasibuka namhlanje. Namhlanje ngize kubantu othi xa ujongayo ungabalelwe entweni. Namhlanje ngize kwabo bangasenathemba. Namhlanje ngize kumuntu ebelele buthile. Nangandilale ndibuthile. But ekuseni sathi siqabula something of God. Yangena enhliziyweni yami. Ngalini inyembezi. Kwathi kanti kukutshintsha kwami. And this time around, Satan was saying again, now I was preserved for this hour. I was preserved for this time. Nothing that will bless and started here some so that as a people was with the ball. As I can I was kept to this. I buried a lot of my friends, but I'm not even What the meparo mamuyeke kuseni yafika le nto ba